C'era il papà di lei fa Mio figlio era lei in Facebook Sì che sono subito Sì, c'era dentro quasi nuda Ma no, quasi nuda No, eravamo quattro ragazzi siamo andati a fare la sauna E me l'hanno detto pure in America Ah, ecco, vedi Ho visto Ines Sì, è siciliano lei? No, sono Lucano Lucano, Basilicata Potenza Un puro sangue Lucano Però adesso è romano Allora cambia una foto L'immigrato